Kinadyo ni Igpat ng anak at ng banal na Espiritu. Amen. Kapatadan timong anak na ningnuan na induta mo, makatipon ta harap ning makapagmalang larawan na ban parangalan tayo at manalangin para hanggang kailangan tamo. Uli na ningeta matampang anak, adwan tapa mo ing pakalulot kapatawaran ng Diyos. Itamungan po. Mapamakalulong igpa, tinubod mo yung dibinong anak mo, banat busana kami, kapamilataning kamatayan at pangasubling mebye, at bandi na kaming bayong bie. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mikakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan king milabas sa panahon, kelingwan miting matas sa dangalan. Mikasala kami karingkekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulungig pa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak king kasalanan mi, aduan ming pakaluluan mo kami, mibiyabiyay kaya sana kapilan man, antimong tunay mong anak at tapat. Pakamala na induni nga lananggang sawop, manibat king krus Jesus binye nakake kami, ban maging indumi. Ikay maganakang dili, ing malugod dili karing sablang indu. Malugod mo keng balikdan, ikaming kekang anak. Ngeni nga duwan mi kekang sawop, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na, sanbit lang tala po din kekatamong kayaduanan. Pakyabi taya naman ng kapayapan mabilugayato, lalong-lalo na kingkikatamong bansa, at lalong-lalo na ding biktima ng mapaminsalang kalamidad at iting makayawang sakit at pandemya. Paketiking yato kaluguran na indu, biriyan mong dinakikaking kasakitan na ning kekang anak, uli ning sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugod ning igpa ning Dios. Tinggap mo'y kayang kaburian ang yang emu atalos. Ikami man ating keng krus ampon kapag subukan,
Paminsan-minsan may bugnakeng misaldak akapibabatan. Lusok ming pakamala na Hindu. Idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kami nga langpat na, ing lugod ning Diyos kaya kami. King pakibatanongan ding panalangin mi, king bagyan ng makanano lang lusok, makakayap kaya kami. Pasiklangan mo la ring puso mi, banadalami ang krus ang timoing dibinong anak mo. Saupan mo kayang makatalos king ninuman darake, king krus ng Kristo. Alang sala ing dumakaya naman, king pangasubli ng mebye. Luso kapakamala na Hindu, nangisipan mila ring kekeng pigagap, mupabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo karing aliwa. Saupan mo kami ngayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring hanggang at tsuketi, makipagnobeno. Pagamuha mo mikeka kekeng Hindu, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit, ampon magingalo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu, at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo la ring malungkot, maging mayansayang kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran, karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pakamala na Hindu, saupan mo kaming mangilag king kasalanan, ami kakawani kaya kami king igpami nga tsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami. King mitmong kapanaligan kaya ka, bibiliming sarili mi, lalam ning mantumong mapanlualo mong Hindu, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale itamungan po. Induming alananggang sawop, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyonan mo la ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod Hindu. Manano na sanang ing sakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metong at metong kapilan man. At mikalugudla, ang timonong makananong lugod ng Kristo, King Santa Iglesia. Bendisyonan mo na rin sa blang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, apenibala na karela ng Diyos. Ibira sanang parati karela, ingalimbawa na ning tunay biye Kristiyano. Saupan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ang ding anak, Banggawan ming kekeng dake, kanita maging santungane, ning kapayapan, ingke kaming pibale-bale. Antimoy sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ikay kaya kaming uliran, saupan mo kami, bandagol aldo-aldo, intune ming lugod king Diyos, at karing paraming tao. Ban kanita yung katuliran ng pon kapayapan, masayang magari, king kabilugan ng pamilya ning ketawan. Amen. Kaya duwanan, king Hindu nilangalanggang sawop. Santa Maria, Santang Birhen, kinaglingalang bakas kasalanan, kekeng Hindu ningalananggang sawop. Ikeng makasalanan mamasa kami keka. Ban mikatmon kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu, king lugod ng Kristo karing hanggang tao. Banaldo-aldo lalo kaming maging kawangis ng Isus, antimo ika. Ban maging mamu kamit mapakumbabalob, antimoing kekang anak, Yesus. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamikaluguran miging Diyos, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan, ayemi sinisyan.
Ban paratiming pagdulapan ning pakalulunat kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalos mi king Diyos magsalitaya kay kami, karing mga palyari king biyemi, aldo. Banaldo, manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Banatalos mi ngulaganing pamanyamba king Diyos, abe-abe king Eucharistia. Bandaguling lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao, kapamilataning maralas, apama kinabang. Banigalang milaring katawan mi, anting santungan ning banalay Espiritu. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal, karing aliwa. Ban apakilala ming dangalanan ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi, karing mismong obra mi, king mitmong sipagan at kalausan na loob. Ban patawaran mila manibat karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. Ban akilala ming dewa kanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, nengatin namang mapiperwisyo karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid apami palaganap, king pibanjana ni tingyato. Banidake milaring aliwa king gelingan mi, para king kasaplala na ning komunidad. Bantanggapan mi kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat apamanyuyo. Baning banalay espiritu tayranet pasiknangan ni Santo Papa Francisco, ding obispo, ampon ding pari. Ban mi pagkalubanan kaming dakalabokasyones king pamagpari at biyerelihiyoso. Ban adalami ing belwan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalo kaya. Ban king nano mga tutuklas dat apapato kaya panding tao, baluming kilalanan, kinging Diyos siyang makiupaya kaya kami, ampon king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karanian ning igpang at subanwa. Ban kanita matya kaming atsuking kapayapan at pamikasundo kang Kristo, ampon karing paraming tao. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye, pauli ning kapanaligan mi, king ginong sinubling mebye. Banding kapatad ming ngayaw na biye, agad na lang midakayanan, king pangasubli ng mebye, ning anak mo. Ngeni po tayimik tamong manalangin para karing sarilitang kapagnasan. Ginoo binyemi Maria kaya kami, ban magingin dumi, makatalagang sumaup kaya kami, king balang pinandit. Ibiya mo kaya kami grasyang magsakdal kami kaya, king nanumang kaya kailangan. Amen.
Orasyo Emperata laban king COVID-19. Itamungan po. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay pami, aminan mi na rin kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka yung kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kaya kami at may kamatena karing dakal at tao. Aduan mingeni kaya ka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod at yatsyat me kaya kaming makaulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, rin taong mitutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo isablang pa magkapilit mi ban mo pupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mo na rin isablang lilingap karing mi salunan ban makasuyo ulaling ding sarili ra, king pamaglingap ka ring masakit. E mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mengayawo na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panawon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana paulining masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami ngalang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, ng loob, tanang Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. E mo sana pisawili nga klismi keka, king kakulangan mi. Nune, bagko sumukyang ikabos king sablang panganib, o maligayat kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Juan Brebeo at Isaac Coques, Santa Monica, mayapat magrasya nga bakpuke kayungan, kaniti pong kayaldawan pagmasusyantayang kapiestan dari San Juan Brebeyop at Isaac Coques, Pari at ding Kayabera Martires. Pagkiabiatala po ka rin kaya katang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat dadi, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Francisco family, Joan Rose Tolentino and family, Ferdinand and Mirna Lizing and family, Nelson and Severina Sun and family. Special intention, Dietz and Lita David and family, Villamor and Zalina Tolentino and family, Father Adrian Paule, Father Raul de los Santos, Maria Lorena Pamintuan, at Rita Estoya. Birthday Thanksgiving ng Rose Carl Steven Pilaw. Speedy recovery dadi Angelina Lising, Remedy Mateo, Angel Pajardo, Carmelita Galang, at Felicitas Nukup. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Jesus San Luis, at Flor Mercado. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio ting kaladwa dadi Domingo Senior, Lizelle, Erlinda, Domingo Junior, Ilaria, Hector, Fe, Yolanda, Rosenelia,
Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Lourdes, Oscar, Ligaya, Jimmy, Telma, Natividad, Gregorio, Reynaldo, Emilio Senior, Ruben, Vicente, Librado at Jesus. Kilagyan ng impahang po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, in grasya ni Ginutang Yesu Cristo, yung lugod na ng Diyos, ating pamakyag ni Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya kaan timurin, mayapayabak kay kaingan po, mayapayabak po amang. dagan na kantala po rin ng abeyabe martir, King North America, King Aldoitiri, St. John Bribio, at Isaac Pari, ang boring karelang kayabe. Ame martir niya pong 1646, October 18 or 19, 1646. Yabat ang abebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapat pagsisyan ding kasalanan tamo, at anyaran pamilunus na at kapatawaran ni nga pong gina. Ikang king mayap mong pilubluban, penibala mo kang San Pablo, ing pangayatad ng Ebanghelyo karing pagano, Ginoo pakalulo. Ikang king pangayagom at pamanalig mikeka, timawa kami pinatag lub makalapit king Diyos. Kristo pakalulo. Ikang king kapamilatan mo, bilalag ng Diyos, ing kayang lihim, karing apostol at propeta, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa may paintutu pakaluluwa na katamo at king pangapatawad daling kasalanan tamo idala na katangan sana king biye alangang Amen. manalangin tamo. Uy paming mayupaya pepa banalan ming umpisa ning kasalpantiyanan king Norte ning Amerika kapamilatan ning pamanaralda at pangamartir ding Santos, Juan at Isaac, ading kaya bera. King sab din karalang panalangin, ing kasalpantayanan Kristiyano, manatili sanang susulong, king mabilo gayato. Itiadwan mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ading Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibad, king sulat ng San Pablo, karing tao, Efeso. Abalitan nyo na siguro king ing Diyos, agpang king mayap ng pinubluban, peniwala niya kanako iting katungkulan, para king ikakayap yu,
Pisyag na kanako ning Diyos, ing lihim ng parasan. Anti mo ing abanggit ko ng minuno. At kabang babasa niya iting sulat ko, abaluyo, nung nano ing aintintiyan ko, king misteryo tungkol kang Kristo. Emi pasyag iting misteryo karing tao, king bengalabas a panawon. Dapot ngeni, bilalag na ning Diyos king kapamilataning Espiritu, karing kayang banal apostol at propeto. Ing lihim ya iti, king kapamilatanan ning mayap a balita, atin lang dakiring pagano, nung makananong atin lang dakiring Hudyo, king kanwana na ning Diyos, daki nala naman ning metong nga katawan, at karakela king pangako ning Diyos, king uli ng Kristo Jesus. King uli na ning mayap ng pinugluban ning Diyos, gewa na akong talasuyo ning mayap pabalita, king kapamilatanan ning kayang kayupayan. Ako ing peka mababang diling uri, karing pinili ning Diyos. Makanyan man, pigkalog na ning Diyos kanako ing obrang iti. Ing ipanaral ko karing pagano ing mayap pabalita, tungkol king alanganggang kanawanan, amalyaring atagpuan kang Kristo, at ipalino ing sablang bage, nung makanano ng depatan ning Diyos, ing lihim ng kapagnasan. Maluwat na namuring dalihim iti ning Diyos, amiglalang king sablang bage, bangking kapamilatan ning iglesia, mipakilala ngeni, karing pamuntok, at karing kayupayan, karing banwa. Ing alanganggang kabyasnan ning Diyos, ami pabalo karing miyayaliwa ng aske. Makayagpang iti, king alanganggang parasan, akaya namang tiparan kang Kristo Jesus, akya katamong ginu. Uli na ning pangayagong tamo, at pamanalig kayo, timawa tamot panatag alug, makalapit king Diyos. Amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. sakluko king danong kagom ning tula, ibad karing sibol ni kaligtasan. Saklukong danom kagum ning tula, iba't karing sibol ning kaligtasan. Ing Diyos siyang talapagligtas ko, yo ing kakong panaligan, at ala na akong pitatakutan po. Diri na akong upaya at sikanan, yo ing kakong kaligtasan. Nung makanano makayipya tula ing danong king mawu, makanyan lang tumula ring memalen ning Diyos, potang iligtas na lo. Pasalamat kayo king Ginoo, maus kayo king lagyuno, ibali tayo karing sablang bansa ing depat no, ipamali tayo bami parangalan, yo ing lagyuno. Dalit kayo king Ginoo, uli ning mayap adepat no, pabustan nyo ing balang metong king Syon, kuli sakyo at dalit. Uling marangal yo, ing banal ng Diyos ning Israel, at manuknangan nyo, busal ning kayang memalen. Oknong kagum ning tula, king sibol ning kaligtasan. Anting sala, paras mo kako ing bendisyon mo, at ding utos mo, ituro mo kako.
Ang Ginoo man tabi kay kayo, pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Di Jesus nga na karing kayang alagad, nung balo na mo ning buntok ning pamilya, nung nano yung oras datang ing mapanako, magsadyaya, at yan na paintulutan, milubya king pibale-balena. Ikayo man sukat kong magsadya, uling datang ing anak ning tao, king oras ayo asahan. Kitang ng Pedro, Ginoo, sasabihin niya iting talimhaga para kay kami, o para ka ring sabla. Teki ba ning Ginoo, ninuwaring ipus at tapat at matalino. Aliwawaritang penabilina ning kayang Panginuan, king kayang pibale-bale. Ban mo niya pamangan ka rin nga liwa pang ipus, king oras ning pamangan. Nuan niya itang ipus sa ita, nung dasnaning magobra ning kayang Panginuan, king pamagbalik na. Uwa sa sabihin ko kaya kayo, panibalane ning kayang Panginuan, king sabla ng pibandyan. Dapat nung ingipos sa ita, sabihan na kisaril na, agad datangin ka akong Panginuan. At pagmula na lang pamugbugan ding aliwang ipos sa lalaki at babay, at manganyat at minum at maglasing. Datanging Panginuan na nitang ipos sa ita, king Aldo, ay napanayan. At king oras ay nabado. Ating Panginuan na parusaneng emonano, at iabene karing taksil ay ipos. Ingipos sa makibalo king kaburyanan ng kayang Panginuan, dapat naman magsadya, ni tinupad man, may parusan niyang batbat ay nadala-dala. Dapat ingipos sa makibalo king kaburyanan ng kayang Panginuan, at darapat karing bagay sukat ng ikaparusa, may parusan niya yaman mayan mo. Ing ninumang may rinan dakal, dakaling mayawad kaya. At ninumang mi pagkatiwalan dakal, dakal ing pakibatana. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Pamilyar po kayo sa English word na steward. First time ko pong marinig yan, na nag-iba yung aking ang aking pag-intindi, pang-unawa nung nag-aral na ako ng philosophy. Kasi dati alam ko pag stewardess, yung mga sa aeroplano, yung mga flight stewardess, yun ang pagkaalam ko sa kahulugan ng stewards. Pero dun nang nag-aral ako, ang ibig sabihin pala ng stewards, parang katiwala. Pinagkatiwala, pinamahala, namamahala. Yun din ang stewards. At alam niyo, sa panahon pong ito yung mas gustong, yun ang gustong mas panindigan o isabuhay namin, kami mga pare ng mga obispo. Ultimo yung Papa, na kami yung mga pare, mga stewards, ibig sabihin mga katiwala, mga trusted. Parang dito sa ating ebanghelyo, o sa first reading, si St. Paul, yun ang tingin niya sa sarili niya, isang katiwala ng Panginoon. Steward. Jesus trusted him. He gave unto him the authority to proclaim the gospel to the Gentiles. Yun ang maliwanag para kay St. Paul. Si isang katiwala ng Panginoon. At kahit po sa ating ebanghelyo ngayon, ito rin ang nilalaman niya. Sino ba yung tapat at matinong katiwala? Kundi yung binibigay niya yung nararapat na pagkain at pagkalinga sa mga alipin, sabi niya. And Jesus could be referring here to his apostles. Dahil silang later on sa kanila ipagkakatiwala ang pagpapahayag at pagpapakalat ng mabuting balita.
Kaya paano nga ba yung maging katiwala? Pag katiwala ka, ibig sabihin yung hindi sa iyo yung trabaho. Kaya hindi rin sa iyo yung bahay kung ito'y pinagkatiwala lang sa iyo. Steward ka lang. Dahil hindi sa iyo, you are responsible sa may-ari. Accountable ka sa nagpapatrabaho kasi steward ka lang niya. Kaya kung papalpak ka dun sa trabaho mo, boboljacking ka ng nagkatiwala sa iyo. Parang ganyan po yan. At para sa akin, bilang pare, that's how I see myself as a priest. Dahil pinagkatiwalaan ako ng Panginoon sa pagkapare, sa gawaing ito, ng simbahan, sa niya ako maboboljak. Kaya kung papalpak ako, kung hindi ko gagawin ang aking trabaho, darating ang araw, I'm going to make my report card to Him. Whether siguro pag ako'y patay na. Para sa akin po, ganun ang steward. Sa Diyos, dahil actually sa Kanya lahat sa Kanya lahat. At ako bilang pares, sa Kanya lahat ang aking ngayon ay responsibilidad na galing sa Kanya. Siguro dapat kayo rin po, ganun din ang tingin sa sarili. Kayo rin ang mga katiwala ng Panginoong Diyos. Pinagkatiwalang buhay, pinagkatiwalang pamilya, pinagkatiwalang mga trabaho nyo. Kanino ba kayo mananagot? Kanino ba tayo mananagot? Later on, di ba? Sa Kanya rin. Kaya dito nabanggit niya yung umpisa ng Ebanghelyo kaya dapat lagi kayong handa. Bakit? Kasi tayong lahat, kung tayo mga stewards ng Panginoon, sa maraming bagay dito sa mundo, sa Kanyang nilikha, dating ang araw, bigla-bigla na lang kung bigla tayong maglalaho dito, haharap tayo sa hukuman ng Diyos at doon tayo magre-report. Kaya magandang pagbalanse po yan Kasi dito sa mundo, kung iniisip mo, magre-report ka lang sa boss mo, kung nasusulan mo si boss, kung kadikit mo si boss, medyo maiiwas ka dun sa parusa. Kung politiko ka, dikit-dikit kayo, kahit nandaraya kayo magkakasama, ligtas ka. Kung mas mataas ang posisyon mo, hawak mong batas, kanino ka mananagot? Kung iniisip mo, ikaw ang Diyos. Kung iniisip mo, sa'yo ang batas. Kaya pwedeng pag ganyan ang pananaw natin, pwede tayong maligaw. Pero pag lagi nating ilalagay sa ating isipan, tanging Diyos lang ang darating araw, sa Kanya tayo mananagot. Kaya habang dito pa, itong magbabalanse sa ating mga ginagawa. Dahil sa Kanya, hindi tayo makakaligtas. Sa Kanya, walang suhulan, walang palakasan. Ang Kanyang katarungan ang ipapataw niya sa atin. Pero hindi po tayo dapat matakot Hindi naman dapat katatakutan yung ganyan. Kundi, ikagalak natin, ikatuwa natin. Bakit? Kasi tiwalang-tiwalang Diyos sa atin. Just for this God to trust us. Sino ba tayo? Para tayong pagkatiwalaan niya. So tayo, kung ano man ang buhay niyo po ngayon, diyan kayo pinagkakatiwalaan ng Diyos. Gusto ko pong tignan niyo na dahil dito'y nabanggit ng Panginoon yung pagpapakain, na pagpapakain sa mga alipin. Na tayong lahat po'y tungkulin natin, responsibility natin to feed one another, to take care of one another. Pinagkatiwalaan ng Diyos ang bawat isa sa atin. Kaya marapat lang na we take care of each other. Halaga ng isa't isa. At sa laki po ng problema ng mundo tungkol sa kahirapan at kagutuman, parang ang hirap-hirap. Parang inuntog mong yung ulo sa pader. Pag ganun mo po titignan, parang ang laki ng problema. Pero sabi ni Saint Teresa of Calcutta, hindi naman kailangan tignan mo yung
buo. No? Kahit yung munting iilan na matutulungan mo, it could make a difference, sabi niya. It is just like, sabi niya, a ripple in the ocean. Ibig sabihin, magtapon ka ng bato, sabi niya. Maliit lang, pero that ripple can give bigger effects. So tayo rin po, ganyan din ang gagawa natin. Sa munting makakayanan natin, kung sino mang mga nakakahalubilo natin, nakakasama, let us just take care of these people around us. Pamilya mo, mga manggagawa mo, mga nakakasama mo halubilo araw-araw. Yan lang. And that ripple of goodness, of caring, will take a bigger effect. Kasi just imagine, pag natulungan mo yung manggagawa mo, masaya siya sa trabaho niya, masaya siya sa pamilya niya, mas magiging epektibo. At ito yung sinasabi ni Mother Teresa. Maliit man, pero the effects of it could become much bigger. Kaya tayong lahat po, ito, sana'y makita natin ang ating sarili bilang katiwala ng Diyos. Hindi lang para kalingayan ang kanyang nilikha, kundi to take care of each other. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa pintay mga kahilingan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman may ingkekang balayan. Para ka ring miyembro ng Meto Balayan ng Diyos, sana mabiyasa ng ni Bebe akalupa ring taong magbante, para king panyatang ning karelang Panginoon, ipanalangin ta king Ginoo. Para ka ring sablang bansa, mabiyasa lasanang misaop-saop, para king ikalaganap ning kapayapan, at pamisan metong apig mula ng Kristo, inyang tinipaya keti king yato, ipanalangin ta king Ginoo. Para ka rin kayanakan, ela sana magpabaya king sarili, nune bagkus, mabiyasa lang magsadya king karelang payin tungulan, ipanalangin ta king Ginoo. Para kaya katang makatipon keti, maging masigasig ta sana king pamanupad, king kaya katang katungkulan, amit mong lugod at pakibatan, ipanalangin ta king Ginoo. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. O mapamakalulong ipa, pepatibayan ming meto nga langanggang tipan kang Abraham. At tularan mi sana'y matibay ng kapanaligan, hangga king miraske king pengako mong balayan. Alang-alang kang Kristong ginumi. Di
Nalang kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na sa ning ginuy tigdawon karinggamat mo, kaya kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya kataming kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Ginoo, ikatula mo sana reting ay na daralami, apag masusyan miya naman sana yung pamaylasa ning kay kanganak. Agawa miyang dake ning biyemi, iting misteryo, kapamilatan ning inspirasyon ding martir, San Juan at Isaac, ading kaya bera, tiyadon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginoo man tabi kay kayo, yat na yorem puso yu. Pasalamatan tayong ginoo a Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang paratit numang kalinoy pa, Diyos king alangang gadubos mayupaya. Ding banal mong martir, San Juan at Isaac, ading kayabera, tikyan day ngalimbawa ng Kristo, adinaon ding biyera, king ikaligaya, ning kekang lagyo. Ing karelang kamatayan, bubulalag ning ing kekang upaya, asaslag king kainan ning kekaming pangatao. Pipilin mo ring may na, at gagawan mong matinakan, at alapatutuke ka. Kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Ulinita kang beri sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal. Hipnoy banwa, tingyato, king kekang ligaya. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami manyalang katawan at dayam. Ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daw kusang lub, king pamaylasa at kamatayan. Kinuaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Pira sinabi niya na kaling kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga nat kanan niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyo ning kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti, iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sa blang tao, bangketa may patawaran na rin kasalanan. Dapat niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Yang ini kaganakan miyo pa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyaning anak mo. Darami kaya kaiting tinapin, ing biyating kalising kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban simuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong aning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makadaganap kimeto yatu, ban may ganap yak lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakan mula naman di kapatid ming pepaynawan at maninayang sabing miye, lalo na yung Ruben. Ading alapang miyaw na biye, tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan, pakadulwan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga, ban kaya be ng Maria, ing Birhen do ng Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagawning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman, king alanganga.
manalang tamit mong kapanilang lugod king ipap, karing amanong tiro ng Ginoo kay katamom. Ipami, siya kabanwa, misambanyilag yu mo. Datang kaya kami ang kayarian mo. May pamintuan yung loob mo, kay tisuli, antibanwa. Ang kakanan mi king aldo-aldo. Ibiyan mo kaya kami, king aldo ang yan. Poni patawad mo kaya kami, lingisada may kaya ka. Ting pamamatawad, karing may kasada kaya kami. Igabos mo kami, kisablang marok. Igabos mo kami, o Ginoo, kisablang marok. Malugod mong pagkalubing kapayapan king panabun mi, ban king kasaupan king kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Yung kaya kayong kayarian, at yung kayipayan, yung ligaya. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo, ika mabibi at magari, manggaman, king alangangga, ing kapayapan ng ginutang Jesucristo, magtabiya sana kapilan man kaya kayo. Di po may kakapatid, masyatangin pupugayang kapayapan. Kapayapan, kakaingan, kapayapan. Kasalanan niya ito, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sinila ko ang kasalanan niya ito, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sinila ko ang kasalanan niya ito, kaya kami ng kapayapan. Ing malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa minalakok ing kasalanan ng yato, nontang makasadyang tanggap kayo, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ing matampang tanggap kayo, dapat sa kasming amana mo, gumayag. Salamat po sa
Manalangin tamo. Oy, paming malagod, ipagkalubme kaya kami, ing katawan at daya ng Kristong, bugto mong anak, kaniting kapiestan din kaya kaming martir, San Juan, at isa kading kayabera, kapamilataning pamaging tapat, king kaya kang lugod, may kaya sana kaya ka, tanggap biye, ibat kaya ka, at parating tapat, king kaya kang inspirasyon, Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ting ginuman tabi kaya kayo. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paituto. Ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. May arinig kaya katang kapag masusyan, umihatanang ini, luguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat at maya poras. Gandang araw, maraming salamat.